Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, xas beddemma spécial ass-akini. Akken teẓram, mačči ɣef 9 ass-akini, donc ass-akini attan tura d 5:45 dakini, srid seg Tizi Wezzu, tettwalim le décor, amek i s-qqaren, la place de l'Olivier. Rreḥba neɣ amek ara s-nsemmi, la place tzemmurt, akken teẓram, i d-innulfan i temdint n Tizi Wezzu tineggura-yakini, d waki d le décor i d-izgan, akken teẓram, zdat la gare taqdimt n temdint n Tizi Wezzu. D amkan anda zik i ttstasyunin les taxis i yettawin ɣer tamiwin yemxalafen, tamiwin n tmurt, yeɛni mačči, c'est les longues distances yettawint, mačči daxel la ville, inter wilaya, din i stasyunint. D waki d le décor ay yeqqlen tura, bien sûr. Rrif n umkan akini i yella le fameux terrain la JSK, le fameux terrain le CSA, i s d-yekka le CSA di le capitale, la SSPA. Voilà, d waki, rrif-s i yella le terrain. Ussan akini tettili-d dinna, ssulin-d yiwen ssuq d ameqqran, anda i d-rezzun wid yeznuzuyen sselɛa, sselɛa yemxalafen, ur rxiset ara aṭas, mi diɣenni ur ɣlayet ara aṭas, c'est acceptable ayen i d-iḍerrun dinna. Donc, voilà, s lferḥ d ameqqran, s le décor akini, ar wen-d-qeddmeɣ tadwilt n waki, n wass-aki, tadwilt n wass-aki, Remḍan yeddirigli-yaɣ cwiya, ad ɣ-tessurfem. Donc, s lferḥ d ameqqran, ur ẓriɣ kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen, ma tzemrem ad iyi-d-tinim awal di le Top Chat, dinna tzemrem ad d-txedmem un petit mot, ad d-tinim ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen, bac ad kemmleɣ. Ẓriɣ ur nekk zemreɣ ad vérifier, mi ara vérifier, yettili-d ṣṣut, yettuɣal-d ṣṣut, ad s-id-teslem. Ad iyi-d-tinim awal. C'est bon, normalement, yetteffɣen ṣṣut akken iwata. D acu i f ara d-nawi? Ad d-nawi, bien sûr, ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yellan akkagi tura dihna, di Lmerruk. Donc, tagi timlilit ara d-yilin nettat akked Lwidad n Casablanca, neɣ Lwidad Athletic Club, akka i s-qqaren lḥaqiqa. Wydad Athletic Club, mačči Wydad de Casablanca, yeɛni, nekkni kan qqar akkagi, mais le Wydad Athletic Club, akka i s-semman di la page officielle-nsen, di kullec, les documents-nsen, akka i s-semman. D acu, bien sûr, nettat d tama n Casablanca, donc tmurt n Lmerruk. Azekka ara d-tili temlilit akini, ad d-tili ɣef 10 n yiḍ, heure GMT, normalement, ḥaca ma ibeddel kra si ar azekka, di la page officielle la JSK, ar tura ur d-nnan ara lweqt ara d-tili temlilit akini. Donc, nekkni nwala-t-id, nvirifyi-t-id di la page officielle n le Wydad de Casablanca, neɣ de Wydad Athletic Club, nwala-t-id, yeɛni, yiwet la page n, amek i s-qqaren, n la CAF, i d-nwala. D'ailleurs, ad tt-id-nessali bac ad d-twalim akkit d acu les rencontres ara d-yilin ass-akini akked uzekka, ha, voilà, ass-aki d uzekka, anta temliliyin ara d-yilin. Donc, newwi-tt-id dakini di la page officielle n la CAF. Donc, ass-akini ad yili tura timlilit n Horoya akked Vipers ad yili tekfa tura. Umbeɛd, deg yiḍ akini, ɣef 7, lweqt imara-d ccix ɣur-neɣ wid yuẓamen ad ččen. Donc, ɣef 7, Zamalek ad turar nettat d Lmerrix, umbeɛd Rraja akked Simba ɣef 10 n yiḍ. Azekka ad d-ilint temliliyin akka i d-tettwalim, Atlético Petróleos akked l'AS Vita Club ɣef 4 n tmeddit. Umbeɛd L'Ahli ad turar d Lhilal ɣef 7 n tmeddit. Mamelodi Sundowns ad turar nettat d Coton Sport ɣef 7 n tmeddit. Lwidad akked la JSK, akken i wen-t-id-iniɣ, ɣef 10 n yiḍ. L'Espérance de Tunis diɣenni akked CRB ad uraren ɣef 10 n yiḍ. Donc, voilà, mbeɛd akken qqaren, mbeɛd ttarawiḥ ara d-ilint, ad ččen, ad ɣiwlen, ad azzlen ar lestad ad uraren. Mais xas yeɛni lǧiha n la JSK, yettili un petit décalage, donc ad sɛun quand même lweqt bac ad feḍren wid yuẓamen, bac ad uraren. Donc, la JSK ad turar azekka, bien sûr, d acu i d-yerran i lwelha temlilit akini d la première place. La première place, imahat, am akken llan kra i d-yennan belli axir-as ad teṭṭef amkan amezwaru, donc ilaq ad texdem match nul, neɣ ad terbeḥ le Wydad n Athletic Club, Wydad n Casablanca, ilaq ad terbeḥ bac ad teqqim d tamezwarut, akken ur d-tɣelli ara imahat d CRB, ur d-tɣelli ara d yiwet n terbaɛt yeɛni i yuɛren s waṭas, akken teẓram, tirebbuyaɛ ara iɛeddin, les groupes, pour le moment, tid pratiquement ɛeddant, la JSK akked Wydad Casablanca, Mamelodi akked Lhilal normalement ɛeddant. Aṭas n wid ikukran tarbaɛt-agi Mamelodi Sundowns n l'Afrique du Sud. Acuɣef? Ay axaṭer tesɛa une bonne attaque. Surtout yeɛni le Raja de Casablanca. Le Raja de Casablanca, c'est la seule équipe i yewwin 13 tneqqiḍin. Donc c'est la meilleure au classement général. Ma nexdem classement général, trebbuyaɛ akk d-yekkan di les groupes, le Raja de Casablanca, 13 tneqqiḍin i tesɛa. Umbeɛd tettabaɛ-d Mamelodi Sundowns akini s 11 tneqqiḍin. Umbeɛd, surfet-iyi. Surfet-iyi. À mes souhaits, akken qqaren akkenni. Donc, umbeɛd d la JSK, le Wydad de Casablanca akked l'Espérance de Tunis i yesɛan 10, 10 tneqqiḍin akked Lhilal. Donc, mais le classement général d le Raja de Casablanca i yesɛan 13 tneqqiḍin, en plus l'attaque-ines, c'est le carburant. Win ad yeɣlin yid-s, imahat ad tilimini di les quarts de finale. Donc mačči di lfayda n la JSK ad d-teɣli yid-s, mačči di lfayda-s. Voilà, donc d acu ara d-nini. Ass-akini wwin-d awal uqbel match, neɣ voilà, la conférence de presse d'avant-match, anda d-iban, anda d-iǧaweb Miloud Ḥemdi akked Gnina, wwin-d awal ɣef temlilit i d-iteddun azekka. Ma tebɣam ad d-twalim d acu i d-nnan, ha-t-a d acu i d-nnan. Ḥemdi yenna-d d timlilit tameqqrant gar snat trebbuyaɛ, tmura n Tefriqt. Yenna-d nekkni nhegga akken iwata bac ad nurar akked Lwidad. Yenna-d diɣenni les supporters n Lwidad, bien sûr, ttqadar-iten, neɣ suscite l'admiration, meɛna ur ɣ-ssagaden ara, ula d la JSK tesɛa une très grande galerie, tesɛa les supporters, bien sûr, lɛali diɣenni. Ḥemdi dima yenna-d la JSK est un géant d'Afrique, donc d tarbaɛt tameqqrant di tmurt n Tefriqt, l'histoire-ines akked, bien sûr, di la compétition continentale, tettbin-d lqima-ines. Yenna-d nekkni nrespekti Lwidad, yenna-d mais ur tt-nugad ara, ala xaṭer nekkni d la JSK. Voilà d acu i d-yenna Ḥemdi, yerna yenna diɣenni, yenna-d timlilit-akini d tameɣra. Ncallah, bon, mačči ncallah, dinna, ncallah, diɣen ad d-uɣaleɣ ɣer teqsiḍin-nni n zik. Yenna-d nettmenni. Suref-iyi, ha. Hada diɣen ad d-snul. Ad d-snulfu. Ur d-yenni ara ncallah. Suref-iyi, ha. Ur skiddibeɣ ara en direct. Ur d-yenni ara ncallah. S lmeɛna kan. Yenna-d nous souhaitons, yenna-d nous souhaitons, ur d-yenni ara ncallah. Bon. Yenna-d ce match est une fête de football africain, je souhaite, yenna-d je souhaite, ttmenniɣ, ttmenniɣ une grande qualité de jeu pour ce beau rendez-vous. Lmeɛna-s, ttmenniɣ ad yili wurar lɛali. Yenna-d am match am wakini yessumɣur deg yimyuraren, u diɣenni yesdukul-iten. Voilà. Yenna-d nekkini ferḥeɣ s yimyuraren-inu i yessawḍen wwin-d atiki-nsen ɣer les quarts de finale. Yenna-d ad nexdem akk ayen nezmer bac ad d-nawi la première place. Voilà d acu i d-yenna Ḥemdi, ha? Bon. Ur ttezziɣ ara. Surtout, ha? Tiswiɛin, la traduction ar teqbaylit ar trumit, akka minna s-yennan, yerḥem Rebbi, ttmektayeɣ-t-id daymen. Yenna-yas, ma awḍeɣ, ad awḍeɣ kan ad d-arun-as, ad awḍeɣ kan ar la douane n Fransa, ad afeɣ dinna tameṭṭut-nni i d-isteqbilen, ad d-tini: "Lɛeslama-k a sidi flan." C'est une façon, hein, bonjour, bienvenue. Netta yefhem-itt, "Lɛeslama-k a sidi flan." Donc, voilà. Ad nkemmel, Gnina, d acu i d-yenna Gnina? Yenna-d ce sera un grand match et que le fair play règne. Notre qualification, akka tt-id-tettwalim dakini, n'est pas un fait du hasard. Nous avons battu trois grandes équipes du continent. Yenna-d le stage-nni n tmurt n Ṭṭurk d winna i d-yerran lehna ɣer wexxam, ɣer terbaɛt. Donc, c'est une traduction approximative, hein, bon, akkagi. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit. Ad d-nuɣal balak azekka ṣṣbeḥ. Tura akkagi ur nezmir ara ad nṭewwel yid-wen, axaṭer kul yiwen amek d acu lecɣal-is, ula d nekkini sɛiɣ lecɣal-iw. Donc ad nuɣal azekka ɣer wayen ara d-yeffɣen, axaṭer pour le moment d ayen d-yeffɣen di la page officielle la JSK, anda tuɣal la page un peu spéciale, anda c'est des questions-réponses, d anwi yuqmen akka, au lieu de nous communiquer amek i tettili terbaɛt la JSK dinna, ad aɣ-d-fken un maximum d'informations, anwa les joueurs, anwi blessés, anwi blessés ara, anwa amek, ad aɣ-d-sfehmen amek i tettheggi dinna. Nwala, non, yella surtout une interactivité de les supporters di la page officielle n la JSK. Ncallah, si ar azekka ad d-yeffeɣ kra. Uqbel kan ad fakeɣ yid-wen, nniɣ-awen newwi-d tadwilt akini, akkagi tura, newwi-tt-id bac kan ad d-nuɣal diɣenni ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Llant-d rebɛa temliliyin ass-akini. CSC terbeḥ zdat n Sṭif sin yiswiyen ɣer ulac. Cclef akked Lmuludya n Lezzayer xedment ulac ar ulac. Magra terbeḥ deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'US Biskra. Lbeyyeḍ terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Larebɛa. Azekka ad d-nuɣal akkit ɣef wayakini, surtout azekka ad d-tili temlilit yesɛan azal meqqren, surtout pour la JSK, bac ad tejbed iman-is di la ligne, di la place, la 15e place. D timlilit ara d-yilin di Xancla, gar Xancla akked Paradou, ad d-tili ɣef 4:45. Ad tt-netbeɛ mliḥ temlilit akini. Bien sûr, imi ara d-tili temlilit la JSK Lwidad, ad d-ibin le résultat, ad nwali amek la JSK nettat ara yuraren timlilit-ines ass n 5 yebrir, nettat akked Celɣum Lɛid, CRB ad turar nettat la JS Saoura le 5 avril, ma d timlilit n l'USMA akked Lmuludya Wehran, elle est reportée, mazal ur d-iban ara i lweqt ara tt-tprogrammi la LFP. Donc, d wikini d isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini, bac akka, nnas ad ten-id-nawi, akken teẓram, la JSK, ma tebɣam kan ad d-uɣaleɣ, grosso modo, amek i truḥ ar dihina, tewweḍ iḍelli la JSK ɣef, tewweḍ ɣef 2 n ṣṣbeḥ i tewweḍ ɣer Lmerruk, anda terza l'hôtel Idu Anfa di centre-ville, ur yebɛid ara ɣef nnar Mohammed V. Voilà d acu ara d-nini, d aya pratiquement, ad smektiɣ kan quelques informations diɣenni, donc le tirage au sort, les huitièmes de finale, la Coupe d'Algérie. Ad d-yili ass n 17 yebrir, donc ad xedmen le tirage au sort, les huitièmes de finale akked les quarts de finale, les quarts de finale, 12 et 13 mai, ara d-yili le tirage au sort-nsen. Demi-finale, tirage au sort ad d-yili le 17 mai. Ass-akini, normalement, terza terbaɛt Buqbu ɣer, amek i s-qqaren, ɣer, normalement, terza ɣer Lbwira, anda ara turar timlilit-ines, la 22e neɣ la 24e journée. Ẓriɣ ma yeffeɣ-d résultat ad t-waliɣ. Fin du match, oui, fin du match. Terbeḥ-d terbaɛt n Buqbu, terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n Lmuludya n Bwira. Donc, attan daymen deg umkan amezwaru, iswi-yakini yewwi-t-id Lachhab Fouad, Donc, di dqiqa tis 74. Donc, c'est une bonne nouvelle i terbaɛt, i yimsebɣiyen n l'Olympique Buqbu. Akken teẓram, l'Olympique Buqbu tettabaɛ-itt-id yiwet terbaɛt, la JS Jijel, tebɛed fell-as 8 tneqqiḍin, mais il faut faire attention quand même. Donc, ur ẓriɣ ara, donc, voilà. Iba tessaweḍ tura tesɛa 61 tneqqiḍin, lweqt ideg la JSM, la JS Jijel tesɛa 53 tneqqiḍin, donc ad tent-détacher, ma yebɣa Rebbi, à la fin de la saison, ad d-tali terbaɛt Buqbu, ad d-tali ɣer la Ligue 2. En attendant, bien sûr, ad d-tali ɣer la Ligue 1. Pourquoi pas, ad d-ternu ad turar la JSK. Le MOB, akken teẓram, xas tuli-d, mbeɛd teɣli, la JSM diɣenni, la même chose. Donc, voilà, d acu ad d-nini kan, les résultats, dɣa la JS Jijel terbeḥ nettat 3 yiswiyen ɣer 2, Aqbu terbeḥ-d 1 yiswi ɣer ulac. Le Bjaya, MOB Bjaya terbeḥ zdat n Barika, 2 yiswiyen ɣer 1. Diɣenni la JSM, donc c'est la 24e journée, hein, d ass wis 24. Donc ur tebɛid ara aṭas, tura akkagi tesɛa l'Olympique Aqbu 61 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id JS Jijel s 53 tneqqiḍin. Tiyiḍ akkit, la JSM Bjaya attan deg umkan wis 9 s 31 tneqqiḍin. Bwira 28 tneqqiḍin deg umkan wis 12. Le MOB attan deg umkan wis 13 s 26 tneqqiḍin. Attention, attention, le MOB tezmer ad tečč tiyita, ad tṣubb ma tkemmel akkagi. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ ɣef winnat, ɣef terbaɛt-agi n Uqbu, yessefraḥen aṭas i tt-ittabaɛen tura diɣenni. Il y a un engouement extraordinaire d terbaɛt n Uqbu. Voilà. Hata d acu ara wen-id-iniɣ ass-akini, ad d-nuɣal umbeɛd, imahat deg yiḍ-agi neɣ azekka, ad d-nuɣal ad nqeṣṣer, ad d-nawi plus de détails, les déclarations ma ffɣent-d, surtout ayen yeɛnan tarbaɛt n Uqbu, u diɣenni la JSK, d widat dihin. D ass wis 9 n Remḍan, ad wen-iniɣ Remḍan amerbuḥ, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa fṭurkum, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Merci Ḥusin, Si Lḥusin, tanemmirt-ik imi d-terriḍ, ur walaɣ ara tubecɛaṭ, axaṭer vérifier kan ar ɣur-i. Tanemmirt-ik, Si Lḥusin. Bonne soirée à tous. Ur tettut ara xedmet j'aime, ur tettut ara, ur tettut ara xedmet j'aime. Ah.